ita a bulan ket isu iti pannakaobserbar ti Women's Month. Isu ti bulan para iti panang-appreciate kadagiti sakripisyo nga ipapaay ti maysa nga babae. Iti lubong nga paggargarawan ket adda iti gamgampanan iti tumunggal maysa. Angam sakbay tayo arugyan ti topiko tayo ita mga kabombo. Makablaawan kayo amin iti naimbag a Domingo nga awan labas na. Ket kasag patuloy tayo mga kabombo. Gapu ta Women's Month ita ket intay man kitaen. No kasano kan inya. Ti may papaay iti babae. Iti ekonomiya tayo. May basar iti studies. Dagiti babae ket mas sustainable consumers. Kan mas sensitibo. May panggap iti ecological, environmental, kan iti health concerns na ikumpara kadagiti a lalaki. Malaksig iti gagangay. At trabaho ti babae iti unag iti balay ti women's consumption habits kat isu iti mas pagpupukusan dagitoy. May basar iti panagadala dagiti babae kat mas eco-friendly purchasers. Minimize waste kan istrikto da iti panag-recycle. Malaksig iti dayta mas agaramat ti babae iti public transportation ngem kadagiti lalaki. Katamuyo ka di mga kabombo. Adakdakkel ti role ti babae para iti management sector kan circular economy. Angem kasano dayta. Dayta garud man ti intay man. Binsa-binsaen itangal daw. Umuna ket babawen iti sustainable consumption and resources. Kas kadagiti pagbalay mas priority dagitoy ti panag-recycle, panagbawas ti basura kan eco-friendly purchasers. Malaksig iti dayta. Dagiti babae ti kadawyan ang makisalsalip ti community initiatives may naig iti waste management and resource recovery. Kastapay ang mas sensitibo dagitoy may panggap iti panag-alaga iti aglawlaw. May kadwa ket babaen iti circular initiatives. No sa dino kat kadawyan kat dagitoy ni babae iti kaaduan ang mangililid iti circular economy initiatives. Malaksig iti dayta ket maysa daytoy. Awagas tapno maipayan ti oportunidad dagitoy ni babae nang runa kadagiti adda iti rural areas nga maaddan iti trabaho. Dakkel at talaga ti may papaay ti kababaihan para iti panagprogreso ti maysa a lugar kan iti pagsayaatan ti aglawlaw. Angem no pay kasta adda pay lang dagitoy ni sumagmamano. A problema asang sangwan dagitoy ni higher ups iti circular economy. Ngiso iti manarimaan payla ang akit-kitaan dagitoy. No pay kasta iti panang-alaga ti aglawlaw ket trabaho iti amin saan laeng nga iti kababaihan. Ala di tatayo manen Iti nagpatingga. napanalas na Ket padaanan pagtatalantanan sa tayo bali dito aparang ti environment segment, panggap para iti iti forest Good when Morning grass fires. Philippines. To'y pagayam yung Bombo Novergano para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo!